Bankada Fretilin gaba servisu oitavu governu konstitusionál, maibé haluha tiha selu tusan husi programa sesta bázika. Deputadu Firmino Taiki hato'o asuntu ne'e liga ho deklarasaun polítika bankada Fretilin, ne'ebé kada semana sempre toka problema saúde no edukasaun iha plenária Parlamentu Nasionál. Deputada, deputadu sira. Ha'u observa ne'e hanesan ne'e. Segunda, tersa, sempre toka nafatin problema hanesan ne'e. Entaun, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár ne'e atu responde, sira hamamuk tiha sira-nia fatin, sai tiha. Ne'ebé segunda, tersa, sira toka nafatin. Ne'ebé matéria seluk la iha. Loron mai maka edukasaun, saúde. La rezolve ne'e. Atu tempu ida lai sira, semana kotuk ne'e sira mai gaba loos servisu oitavu governu nian. Ezemplu ida maka dehan be sesta bázika. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, be, sesta bázika, karau ida be, ema husi sira sai vítima ne'e, Vise-Ministru be, rezolve tiha ona ka seidauk. Ne'ebé sira be, Vise-Ministru favór, foin lalais Vise-Ministru ida atu rezolve, la hatene. Kompañia ne'e mak selu ka, governu mak atu selu. Ha'u observa mós be, kuandu Prezidente Parlamentu atu ko'alia, ami nu'udar deputadu hakilar tun sa'e, hakilar ne'e opozisaun de'it. Ne'ebé sira-nia esperiénsia atu be hadau meza parlamentu ne'e, ne'ebé. Loron-loron maka problema saúde, problema edukasaun. Maibé temi beibeik saúde ho edukasaun ne'e, ha'u fiar katak ema sira servisu di'ak, mak ita temi beibeik sira-nia naran ne'e. Bahasa karik dehan, buah yang manis itu orang senang melempari. Obrigadu, Prezidente. Antes ne'e governu promete ona atu rejista preokupasaun hirak-ne'e hodi buka solusaun ho entidade relevante. No husu ba pesoál ka vítima husi prátika ne'ebé la loos bele halo keixa. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.